ก็เวพันธะอัฟรังซีการ์ดอมเดปีนี้เลยทอดเมนิลีวิดีโออิซีมาเตนังลิตุมพันธ์เกวันปีอาลัมเทบังเกลาซอนเฮลล์จะท่านำนักอังตอนเป็นอิตุยัดนั่นมาล้อมการเบียงลองตาโซเชียลมีเดียลองเลยหลังดามปุสิตาเฟซบุ๊กลองมาเตอินสตาแกรมลองมาเตยูทูบลองเลยหลังดามปุสิตาลาซีเอ็มมาเตตุลิรัมสาร์เกหายลาเป็นEPHLC halong IS retiar jai kathar ala tu malam sinon malam benang an chatang plopason si mandat non son le ilitum la haya futhak alam le ilitum che hang yu plote karbiang long ko son se hem prekewan unji labang tamatha nang la non ke la pupu jai kathar chok che tuliram chok che pu lanang litum angbong abang ke charbu sai henelo nili nahi puduni pu bangke nang litum ningi sivet mate karbi tande karbi lo ipirthe arnang phachera peda karbi anke nilitum ni sivet simathana relief pinangi la tomphan papedam jam lote mo phi ko nasi ke doyi ma ko nasi ke do ma puthek he daji la si relief kemalong si binai la pen relief si pinangi manipur government phan condemn nai pe alang litom phan pu nangji alang litum hadak ning kang sam papewang thu serak nangji la pen la kukia refugee atom phan ta hadak pache dam thulong nangji longle phelang litum cherai kom nangji la so cherai kom nangji po hosi alang li bangke ko kuki tum hanta la ke migrants kali la tum bangke pedunangi po bangke nili ke la ke kroi kre la pen kroi ke momo ta kroi ke nili cm do tik bangke kroi ke la pen la kukia refugee atom phan ta hadak pache dam thulong nangji ta hadak pache dam thulong nangji ta hadak pache dam thulong nangji FPSLC ke 1969 thian lo lage outdated la theklong lo alang litum kwan ho muka ke sonchok che to hala PGR alam posi alang litum lam chidi bedbon poifita non ke ladak sarthi phangcho long lelong evekson unelo la pen non bangke ladak ke PGR mate twar krong plialong charali long ladak kuson si evekson unjima mate pramjin pen ka evekson ponsrak rakjima ladak ola so phuthak sinali tum matha ponang po asini li lancho